Raja Simadun aneuk jén keulapan, bagian siaran dunia beurita haba fitnah, gét direkam bak duek lam kawan peugah gob saja. Peugah meunan tée han paih ngon tuan, peugah Dek Meuriam ék rata honda, peugah di Dewi hantom barisan. Peugah Bang Leman inong kadua. Bak beurita hok langsong yue sabar, supaya viral ban saboh donya. Bak dua meutumpôk teungku inong ngon agam. Tan mangan badan cun bang tan ba peusuna. Meutuka cupék teungku ngon cupo raban. Meutuka pingan cun bang ngon poti hawa. Ka tupo gasum, ka silap pingan lam peureudée pisang inan meudawa. Ka tupo gasum, ka silap pingan lam peureudée pisang sinan meudawa. Watée seumula teungku takalon lam blang, asai di Pupun teungku meusambong haba. Asai dicukée haba nyang meunan, cit karu geudong la geudong geupeupai haba. Teungku nyoe salah, teungku jih curang, seuôt po panan cit bandum sama. Peulom musém nyoe teungku le that bantuan, keuchik diseurang cun bang bin kureueng aja.